Salpung hotpung thaya klaiwei watui kwbang wamani bangui Killa ardi blog bai khobja pitra kami kuar kami oro belaine tui bangmani bai tongkosong lukuroni nog lomui tongnani chawani ta jaga kring tongkha tabok lukurok nironui mankana o mangplei busukbu tui bangui tongkhana hor bai salbai watui thaya klaiwei wamung wawi tongmani tabok jora watui thaya kho oro jagawan nirono o mangplei phunukani ang belaine sai tongmani bangui nirono o mangplei kisa phunukha pitra kami Killa amchaini Killa ardi blog bai khobja pitra kami te kuar kami oro jagao lukurok belaine tongmani tabok belaine tongkesep tongkha tamani homale o watui salbai horbai thaglia klaibai wamani bangui hani bangui tabok lukurokni tongjanai nogrok bebagno lomoi wak pum tok je tongmani mairung muikuthung thongpairino kosawui thangpaibekha oro belaine khariokma sungsa tabok luku tongkosong tonaironi nirok o mangphlebo naibi naidi